Naimbag nga oras yung amin mga ka-JCQ, manipo na mismo dito Gilbert Bridge. Gagayon ken kabsat ket intay para kita detoy sitwasyon detoy madamang nga mas espalto iti karaytoy paset iti detoy nga rangtay mga kaibigan. Gapuan na nata idilaeng naminsan nga aldaw ket iso iti pan naka-irugi iti detoy pan naka-asphalt na mga ka-JCQ ngem awan pay iti maysa nga aldaw ket na adamanen iti makita nga detoy agagayan ken kabsat ket birri wano rikki daytoy nga paset iti karaytoy nga rangtay gagayan ken kabsat adu digitay rumrum warmanen iti abyan ti social media gapuanan nata haan pay nga nalnalpas gem addamanen iti birri daytoy madama nga pan nakarehabilitasyon iti karaytoy Gilbert Bridge mga ka-JCQ. Intay padanon dagiti panakisarsarita tayo dagiti motorista nga agdaldalyasat iti karaytoy Gilbert Bridge. Para kanyak sir kwa kitaan da ko mga nga nalaing sir kasi tay kunada idin nga agpalagto ti kararwa kunada kasla agsubsubli manen sir ta manopay lang aldaw sir tipos-tipod pa naka-espalto na ket kaslang addaman madmadlaw mi nga aglagto-lagto kay kitilugan sir. Kaya pa nagre-riki na sir. Iso nga kitanda ko mga nalaing sir di tapno nan-nice ti pa nagpataray mi nga motoristan sir. Okay. Sir kas giturturong iti dakkel nga lugan anati kas lang mariknayon nga kasi kas lang lumagto deti turturong yu sir. Already basit nga medyo adda riki na sir kamadlaw mi nga aglagto dati lugan sir. Okay po. Ket no bumaybayag nga kasi sir ket agsublimot lang di dati manen nga panaglagto man digiti luganen may pakas digiti estudyante sir wan sir aglalo no may kargaming estudyante sir ay masikog narigat mo nga magkapagminor kami sir ket adda mo sumarsaro no. Yes po. Iso nga magkapakalampit useless sir nga kwa iso nga kita ti kwa masiknan sir kita anda ko man sir nga nasaya atin tapno hang ate panakaabalat ito maminsan di pa nakaabalat ay amin sir. Makunam ta awan pa iti may sangal daw na ket adaman birri na dito yen. Di jengar ti sayang goseng en apo dagiti agdaldalyasat man ni tirabaw deti Gilbert Bridge saya apo. Nakapimpintas la ko maunayin ta kas deti datin. Itatta amala serbina ta inikat dati kas timet laeng isot kunat kadwan. Kit kitam deti nagsaipan na ket krak mot lang ket kas tantumet lang agaw aguneg tumanen santuman kwan. Siyempre napudot deti init tapos talaga maluto agbalinto manen. Yaman naman no abutin na ta makabulan aglay ugto man deto yen. So ti amoy di kwan sir detoy kalpasan nga naikat detoy asphalt na haan kasi kuma iti pagbanagan nan sir. Wenta isumet ti kadwan ti kumamet kayat titawa talaga nga lasisisak amin nga agdaldalyasat amin nga dalugan na iti lumasat ti dito Gilbert Bridge. Ket kasta ti bagbagada manen apay sir kasti kung kurada kada kami ket mabalin tayo apo ta sumet man ti impandan kuna nagdamag kada kami apo nga kasa mangiman man ti trapiko. Ket makita mimet ni agpalawag at makitak deti nagsaipan na ket dami man reka-rekang nan. Kita nyo kadlabas ita apo ati pagsasayatan ng amin ket agpaparis temet nga makalasat ken makarik na ti pag kuan na deti Gilbert Bridge DJ nga po. Sir kalpasan nga narugyan detoy rehabilitasyon detoy Gilbert Bridge. Idinamisan nga aldaw sir ket narugyanan ti panaka-asphalt na ngem ado digiti motorista nga makapansin nga kas lang agsubsubli de diriki-riki na. So anay ti kas lang makunayo sir kas agiturturong iti bihikulo sir. Madingamin di kas di nga pinumayan data agpeso kinalubanda di landok di nagjunen di rangkay akit aggunggul la ta di buwariten nan to ta agsublintomet laing dati nga problema ket mayat kumaman no tuladen da di rangkay bakara no kasanot pinumayan da parang dalos di rangkay bakara kasta kumamet ti pumayan da ka dito rangkay tayo apo tapnon ti kasa nalinis ti panagna iti dagiti motorista ken anyaman nga luglugan. So di pa nakaikat iti asphalt di no na sir useless matla. Useless di jay. Kasi adada nga ni kandat problema data tata. Mayat ko nada agsubliman met laya datin. O di kad baklasen dan to manen. Okay po. Kete te ko namin nga dakam nga makadlaw akite nang naro na kanya kete ti pagawawi da kapo ket raraburan. Makit-kita klat di
Panaggunggun di jarang tay. Akit ibuarit na latang ibuarit di ata iti mangkukuha kami di atarang tay di landok na nagjoy na. Ket di ko mapay mesang importante nga tarimaanan da. No kaya dapat ibkeren dito rang tay. Dito'y sirok na. Dito yung tay mismo nga babatirang tay. At makarkarkaram met di jay. Yes, sir. Di jay kumapit ti mesang tarimaanan da po.